Hai ripengrang, angade saimingna hospital katpajok, salni jokpring 12 baji samsa da·o ian. Salni nangenjok nokchi walna waljoma, da·o to chipna am·enga petrol pump-niko sengenga. Kali sagdikani gimin hospital katpaijok, da·si 12 baji samsa. Check-up-e nisang nokni mingna, da·o anga knirangan ko jaksi gakjaksi angade, jaksirangan rim·na man·ja, dakpile sa·dika, ben sa·dikdika. Gun ken·pana man·jajok, ko jaksi gakjaksi, ai, da·o to ra·e anga nok. Jok da·ode, walama waljoma, nokkona sokna. Walde walsangkuja sokbajok nokkona. Ua su gimikan saao. Ukona man·na man·jok ama sa·dikenga ja·a gimikan jringa. Dake sa·dikenga. Tusiba noka da·ode. Da·ode noko sajok, tusi ruaenjok ong·ade. Ja·jak sa·dikan man·ja, mamung dakna man·ja, kniba ken·na man·ja, rim·na man·ja, rim·nan de·nan man·ja, dakpile bilgri jakrang jaksirang sa·dika. Tusinasa sikenga. Ka·tong saenga gitok nokna man·gijagipa namen sa an·chingni pangna soldi gusuo gitok sa·dikgipa una batensa. Janggil gimik, jaksi gimik, ja·a gimik, sa sko teng mikkang petop gimikan saenga, aiao dakpesa. Gimin ripengrang anga on·tisa angni sanigimin na·songna anga uiatna sikenga. Angni sade maiko agangen angade sa bang·a manderangna angade uiatja. Chakchik chakchike ruaia alimila sanade ade. Dike dike ong·engakon. Alimila sakode angade chuba tusija. Man·ja chim·o jokosa angade tusiaia anode. Sokna chanaba nangaijok. An·tangde man·ja dongade. O, mi song·enga, uarang paningsa song·enga. Babude da·sini skul jokbaemingna chin ma·dongtarangchikon nokode dongja. Atchutang da·o rikangengakon. Dakeming angni sara anga mijantin anti gittam sa anga. Ia bilsisako saganata nok. Ia bilsini dian skang ong·enga. Anti gittam anga samitcheng bilonga anga samachiko ra·a ra·a naminja. Bilonga anga chakna man·jaeming anti gittam chakchike de roa anga. Amjana anga mijanti de·angjok sombalo i·anga. I sombalo i·anga private-o check up anga sibilchi i·angjajok. Dakeming private-o check up-eming biji pong 14 on·a. Dakeming ringani gulirangko on·ata, iko nokona ra·baeming kenola teka ikon su·a. Su·eming Robibar an·tamo matchota. Anti gimikan anga video-rangkoba sara tusi sajanigimin be·enara an·senga gita dakanigimin anga a·chang a·dim dake upload ka·a. Tarieming dakeming ame salanti tariwatatna man·jajok. Dakeming da·o Sombal, Mongolbal, mangmang salgni roaengkuenga. Budbar salo jongpa dakgiparang ibara ina anga boilerko local-ba chonchonenga, dongja gimaia, dakemung anga boilerko ra·ata, dakemung anga song·ata. Bisongnade anga alu mingto song·a, dake an·tangnade anga bangbletming direct gitting dakako cha·na man·ja, jo·arangkoba gitok bisuaia inemingna anga bangbletming an·tangnade bang·gija anga cha·e nigenko, nema cha·ja jokane nachima boilerko manderangni da·o gita anga knaemingan anga chabisi donga indiba neming. Nema cha·e niode mesengde cha·na man·genkon. Nemina anga bang·gija song·ea, teng·sama teng·gnirangsan ong·ain teng·gittamrang teng·genkon. Ko anga song·emingna teng·gittam cha·a, an·tangan cha·a. Cha·ani an·tamon anga be·ende walgimikan sade sadikan indiba name sadikja. Kechi am·pila dake tusia, tunapja, tunapade walgimikan. Pringoba mijal pring. Mijal pringo sadika ja·a jakrang sadikbara dal gitade ong·ja, dakplede sadika chakna man·kala. Salgimikan dakplede ong·ja chakna man·a, anga Sumoko ringe uano relief ong·a. Dakemingna relief ong·eming uan anga tebilon gitting cha·a. Nede sadikbapila. An·tamo anga be·en sadikani sam donga, uko anga ringa. Painkiller-ni dol ba painkiller ong·ja. Uko anga ringa, uako, ua bewal sadikanade ua namaiachim indiba namja. Ian anga ide ong·jaensajokkon inemina chanchia pringo da·si pringde bilong dapjok sadikaniba pringoba unoba mi bijak song·aia, chel·e song·aia, chanaia nata sola matchotjok, unosa namen cha·man ringmanjok, unosa anga dakple sabataia. Ja·chak gimikan ja·si sko gimikan sadikaran dakple sadikan gadonan man·ja, otokoba ogonaba man·ja, re·naba man·ja, chola ba·rarang salkripnaba, tem·donaba man·ja, indaken asongode asonga mangmang ku·sikkoba on·na sikja. Dake sadikan anga hospital re·angaijok. 11 baji re·anga, 12 baji ong·angaijok. Jene tene risi palgo sapia. Dakeming anga ian check-up-a Civil Hospital, Williamnagar Civil Hospital-chi re·angeming. Check-up-ora ian tale agana sakon dake dakanimingna. Ino biji da·o pongbonga on·taia. Sadikani join maibaniko bisong on·a. Dakemingna vitamin on·a. Paracetamol on·a. Nide guli gastric-nikoba on·ata. Iko ringe nikaneming. Da·o biji ponggnino emergency su·ata. Dakeming be·en sadikgipani be·en pongsade su·jol ba·ra uchian. An·chirang test ka·a minggni on·a, mingsade uan malaria inikode ian free man·a. Diba ua dingtangmancha an·chi niena nangtaigipa donga, uakode dingtang sabisina, uakode chasni daka anga dal·de waleming maiba jajok. Walgen inemingna anga maiba bajajok. Dingtang dingtangrangchi napna nangani gimin knalosa anga ka·egen, dakeming sombalosa result man·gen ukode. Nade 700 nangana, knalo re·anggen anga. Dakemingna da·o dake walbaijok. Da·osa ian walbaiming ian da·oba sadikai uan su·atade, su·ataonin biji su·ataonin namen sadika. Aiao chimot pildokol pildaonani gon·chisa maiba kom jakgita nika angade. Dakoba on·tisani gita ian dake dakna man·kaljok sadikengan dakple sadikade. Amede daknade ma·sangkujaenga free-de. Sadikaengkuenga jaksirangan, ja·sirangan namen sadika. Dakemingna bijiba chimit pila sadika biji sam sadikaming. Be·en sadikaming sadik jolaijok. Uff, dakemingna iaksa iarangan angni sani kamde. Da·aloba anga video tarina ine chanchiaming anga da·al video tariatna man·jajok. Mai somoi anga video tarina man·gen, deken mingsa namango mingsa rot, mingsa namango mingsa rot dakaenga. Ia sana rara am·enga. Ken Boiler cha·anide ong·ma ong·jaoma anga ma·sina man·jaenga. Boiler cha·jolni saa gita angara be·en an·senggija cha·ani gimin. Indake ong·naba dongakon be·enni kri. Indiba angade sabisi sae an·senggija gita dake namsrangade ong·gija dake roengajokona. Boiler manchaen dakaniba agana man·ja. Cha·ani an·tamoni sade sa·dika anga, da·o mijalo bilonga, da·alo batsrangjok. Angade ma·sija, indake saenganiko darangko knakuja. Boiler cha·e mai dakgipa system-o saenga sajengade, phone-rangode watakode nika nika, indiba indake saanggipakode ade kinde knaja. Badiken sama, badiken sama, ja·jakrang namen saenga, angade da·ode re·angna sakna man·jaenga. Boiler cha·e saanide guarantee on·ede agana man·ja man·ade. Iba namgenma namjaoma angni saa. Namen sade saenga angade an·tangnade. Iade Nokgipani sikasajok ripengrang. A·songnaba mol·molata ripengrang, bi·chakpabo angnaba. Jedakode na·songni bi·chakanichi angni an·senggijagipa be·enrang an·sengpaengarok mo ripengrang. Iaosa mol·molatna sikaia. Dakemingna an·sengataniko man·pabora. Aro gital video-rangko tarie watatpaina gita man·gen ine mol·molata ripengrang. Angni saanirangna bi·chakatokpabo. Nokgipani sikasajok angade agana man·ja. Koman komja, sa·dikasa sa·dikaia. Dakean sa·dike mangmang dongaia anga cha·romromna bikainengjok. Ka·tongrang saenga namen saa. Ina bate saa, inade alamala sae ja·jakrang romtome sagipan dongade donga indiba anga ian dakede saja. Da·osa anga dake saako nika ripengrang. Iarangko anga, iata angni saate maiko agangen bang·a, mija bilsi mejaoni anga sal ding·o anga ong·katangmitingo anga putiko ringa, unoni anga leng a·bachengbara, leng a·bachenga bilsi gimik anga rangsokgija dake saa anga an·tangna ka·dongjajok. Civil Hospital-chirara anga changbri changbonga check-up taitai relief ong·e roaia. Anga gipinrangchi Goalpararang mabijabirangchi angna agana anga korosrang dongpajaemna iangna man·ja. Ian da·o anga niken relief ong·e dongenga. Niken uan basokgipade be·en gitting cha·oba, cha·jaoba name ritako cha·oba name dongoba tanggitik anggitokara gam·baia. Gam·rurubaia rang·sinarang neng·bagen. Dukrangko bang·e chanchina man·jawa namen rangsokja gita dakaia, dike daka anga. Ina anga ka·sine anga basokgiparang be·en an·sengode anga ia video-rangko tarie upload ka·e, anga dakgiparangko tarieming alamala anga manderangni ripengskarangni ka·sachakako man·ode, anga namgipa hospital-rangonaba re·e sana gita man·gen ine anga ka·donge anga YouTube-koba kulia ripengrang. Anga maming chol dongja. Unigimin anga ia YouTube-onaba una pangchakesa anga YouTube-ko kulia. Ne, ian angni uiatanide na·simangna angni YouTube kulianiba ia saoni a·bachengangaia. Ia saako anga name man·cha nina nanggen inemingan anga YouTube-ko anga ka·sine relief ong·at ong·ate. Anga namenga dipate, somai donga dipate anga chel·kalachi anga re·e nina nanggen inemingna. Gimikan iako lengniba agana man·ja. TB-ba ong·eako ine anga ku·chirangba test ka·pila man·ja. X-ray-rangba ka·a anga gimikkon daka anga iano Williamnagar Civil Hospital-o mangmangsa angade nide niaia. Diba mamingkon ma·sija bisong relief relief-nirangko on·aia. Amoxicillin mangmangko on·e donaia, ina agrede dongja. Relief-de ong·a, ian samachikrangkoba ringa anga, namen samachikko jakkalaba bang·jok anga, nimaba nima anga, nemingba anga namatna man·jaenga iako. Dakeming anga bepet damna kusik neng·e ripengrang, dakeming anga da·o tusie donggen anga. Jisa cha·napara cha·napanga mi cha·eming bisongni sam·onatako ringe nigen. Knapringo ia walgimiko mai ong·a. On·tisaba dingtange nikjaenga angade. Pringo mai daka, uno ma·sigen. An·sengangora an·senganga, Nokgipani sikasajok ripengrang. Namangora namanga, namen gitokba cha·dikenga angade. Ji on·tisako ringna man·jaenga. Ripengrang anga tusie dongnok. Iakosan na·songna u·iate ripengrang. Sakantikon mitela. Bye, ripengrang.